Assalamualaikum. Salam. Mulai berkembang makan obat ini. Kalau tangan sakit kurang. Kalau lutut ada kurang. Batuk dengan sesak ada perubahan sedikit baru. Kemarin sembahyang dia tak bisa berdiri. Sekarang ni solat dapat berdiri. Yang subuh kena semput belum dapat berdiri solat. Itu aja. Sebelumnya sakit apa? Sebelumnya sakitnya sakit apa? Sakit badan lutut. Sakit lutut tapi Sakit sendi. tangan, Berarti sendi ya? sendi, Sakit di bagian sendi. Ada kentingannya. Itu setelah makan obat ini Berapa hari makan obat ini? sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Iya. Coba diangkatkan obatnya. Obat apa ini? Oh, ini ya obatnya ya. Oke, alhamdulillah sekarang sudah bisa tidur siang, sudah Tidur malam enak. Tidur malam juga enak. Alhamdulillah. Dan sholat juga udah bisa berdiri Bisa ya. berdiri. Alhamdulillah. Tumbuh belum dah bisa berdiri. Kena jemput. Susah. Oh iya, mudah-mudahan nanti bisa juga sholat subuh berdiri. Amin. Oke, terima kasih. Assalamualaikum.